Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ratanattayānubhāvena sadā sotthī bhavantu vo ti. ด้วยอานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย ขอความสุขความสวัสดี จงมีแก่สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาประชุมกัน ณ สถานที่นี้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านเทอญ ซึ่งวันนี้ที่สำนักปฏิบัติธรรม ยุวพุทธิกสมาคมได้มีการบำเพ็ญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งเรียกว่าเทศน์มหาชาติ ปรารภการตั้งสำนักมาครบ 60 ปีบริบูรณ์ ซึ่งกัณฑ์นี้เป็นกัณฑ์แรก เป็นการรวบรวมเอาพระคาถาทั้ง 13 กัณฑ์ เราเรียกว่าคาถาพัน ซึ่งเจ้าภาพในวันนี้ประกอบไปด้วย คุณกัญญารัตน์ เบญจวัง ได้รับเป็นเจ้าภาพในการเทศน์คาถาพันในวันนี้ เพราะฉะนั้นการเทศน์คาถาพันก็จะได้แสดงเป็นภาคคาถาพระบาลีโดยเฉพาะ ส่วนความพิสดารของแต่ละกัณฑ์นั้นก็จะมีพระเถระแต่ละรูปแต่ละรูปมาขยายความของแต่ละกัณฑ์เป็นภาคภาษาไทยต่อไป เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป อาตมาภาพก็จะได้แสดงพระธรรมเทศนาในภาคของภาษาบาลี ขอสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย จงตั้งโสตประสาท ให้ประดุจถึงว่าภาชนะทองรองรับพระธรรมเทศนา ซึ่งอาตมาภาพจะได้แสดงเป็นลำดับไป ณ กาลบัดนี้ Phusati varavaṇṇābheti idaṃ satthā Kapilavatthuṃ upanissāya Nigrodhārāme viharanto pokkhāravassaṃ ārabbha kathesīti. Esā candanacuṇṇena pūjā na tumhesu me katā, tumheti satthā buddhassa mātā, na hesaṃ anāgateti bhante. Suvaṇṇamālāya mayā tvaṃ pūjito asi, tena mayhaṃ ure hotu mālā puññenimittaāti. Yā cetavīhi tumhehi pūjā na mayhaṃ patiṭṭhitā, tāya icchatu tumhākaṃ yathā vo patthanā tathāti. Phusati varavaṇṇābhe varasu tathā vare pathappiyā cārupupphaṅgiyā tuyhaṃ manaso piyanti. Devaratanamodiyatu kiṃ pāpaṃ pakataṃ mayā brahmā cāveti maṃ dānāvāto va dharaṇī ruhanaratena ceva taṃ pāpaṃ natha me tvaṃ pati appiyāna puññañca te parikkhiṇaṃ yena tevaṃ vadāmihaṃ santike maraṇaṃ na tuyhaṃ vinābhāvo bhavissati. Tapaṭiggaṇhāhi me ete vare tathāpavecatoti. Varañceme adosakassa pabhūtānamīsassa virājassa bhaddante tattha atthaṃ nivesane niranetā nīlabhūminīlakukkī va yathā migī phusati nānānāmena tattha atthaṃ purindadaputtaṃ labhetha va tatthaṃ yā ca yoggaṃ amaccariṃ pūjitaṃ patirājūhi kittimantaṃ yasassinaṃ na gabbaṃ me dhārayanti yā majjhimaṅgaṃ anunnataṃ kuci anunnato atha cāpaṃ varikkitaṃ samaṃ tanena pavattayuṃ parittānā santu vāsavakāyena limbena tavajjañcāpi pamoccaye murakuñcāpi rutenāri varagaṇānayutte kujacelā Vakagginnesu dvā katvānite, cittagāre raghuttite, surāmaṃsapabhojanesi, virājā sabbadante tathāhaṃ mahesiyā. Ye te dasavara dinnā, mayā sabbaṃ gasopanesi, virājassa vijite sabbe te rājasī vareti. Tamathaṃ pakāsento satthā. Idaṃ vatvāna bhagavā devarājā sujampati pussatiyā varaṃ datvā anumoditvā savoti. Dasavaragāthā niṭṭhitā. ประดับด้วยพระคาถา 19 พระคาถา ในการทนสะพรนี้ว่าโดยพระนางมัทสีได้ทูลขอพรกับพระอินทร์ 10 ประการนะ พระอินทร์ก็ทรงประทานพรให้กับพระนางผุสดี Tato cutā sā phusatī khattiye upapajjatha, khetuttaramhi nagare sañjayena samāgami. Tasmā se dhārayitvā karonti purapadakkhiṇaṃ, vessānaṃ vīthiyā majjhe janesi phusatī mamanti. Na mayhaṃ mātikaṃ nāmaṃ, na pipetikasambhavaṃ, jāto maveti vitiyā, tasmā na vessantaro ahu. Yathāhaṃ dārako homi jātiyā, athavādiko tathā nisajjapāṇassādena dānaṃ dātuṃ acintayī, tathāyaṃ tathāyaṃ cakkhumā samruddhirampi ca, tathāyaṃ kāyaṃ sāvetvā ñātiko yācaye mamanti. Tadbhāvaṃ cintayantassa akampitamāsandiṭṭhaṃ, akampitatthapaṭhaviṃ tiṇeruvanavataṃsakā, varuṇakajjanagaromāpankadantarajjatitāpakkhā, yadakkhiṇaṃ na bāhuṃ na kiṃ maṃ yācanti brāhmaṇā, ratanaṃ devayācāmativīnaṃ laddhavatanaṃ, dadāni paraṃ nāgaṃ isādantaṃ varuṇavaṃ, tathāpyamakampamyaṃ maṃ yācanti brāhmaṇā, papinnaṃ kuñjaraṃ natthatiṃ upaguyhaṃ, kajjuttamaṃ hatthigantato rohiharajāgādhimānaso, brāhmaṇānaṃ atthādānaṃ sivīnaṃ laddhavatanoti. Tamathaṃ pakāsento satthā. Tathā thiyaṃ bhiṃsanakaṃ sadā siromahaṃsanaṃ, hatthināge padakkhiṇamhi medinī samakampata. Tathā thiyaṃ bhiṃsanakaṃ sadā siromahaṃsanaṃ, hatthināge padakkhiṇamhi kuppisanakaraṃ. Tadā samākulaṃ puraṃ āsoko ca vipulo mahā, hatthināge padakkhiṇamhi sivīnaṃ laddhavataneti. Attetavatati saddo tumalo bheravo mahā, hatthināge padakkhiṇamhi kuppisanakaraṃ. Tadā attetavatati saddo tumalo bheravo mahā, hatthināge padakkhiṇamhi sivīnaṃ laddhavataneti. Ukāsa rājaputtā ca vesiyānā ca brāhmaṇā, hatthārohā anikaṭṭhā latikā paṭikārakā, kevalo cāpi nigamo siviyo ca samāgatā, disvā nāgaṃ nīyamānaṃ terañño paṭivedayuṃ. Visamaṃ devatena raṭṭhaṃ na putto na vessantaro, tava kathaṃ no dinaṃ na tacca nāgaṃ ratassa pūjitaṃ, kathaṃ no kusalaṃ na tacca isādantaṃ varuṇavaṃ, khettaññuṃ sabbāyudhānaṃ sabbaseṭṭhaṃ kajjuttamaṃ, paṇḍukambalasajjanaṃ papinnaṃ satumattanaṃ, dantiṃ savāravijaniṃ setaṃ kelāsasādisaṃ, saseṭṭhajātaṃ suphatthayaṃ satappanaṃ, akkhayānaṃ rājavāhiṃ brāhmaṇānaṃ atthādānanti. Annapānañca sotthāya vessasenāsanā, etaṃ kho dānapatirūpaṃ, etaṃ kho brāhmaṇānaṃ, ayaṃ te vaṃsarājāno sivīnaṃ laddhavatano, kathaṃ na vessantaro na putto gajaṃ bhājeti, sañcayassa cetavaṃ na karissati sivīnaṃ vijanaṃ. Idaṃ maññetaṃ saha puttena sivihatthe karissare kāmaṃ janapado māti, laddhañcāpi vināsunāhaṃ sivīnaṃ vijana rājaputtaṃ adhūsakaṃ, pabbājayaṃ sakā laddhā na putto hi mama oraso, kāmaṃ janapado māti, laddhañcāpi vināsunāhaṃ sivīnaṃ vijana rājaputtaṃ adhūsakaṃ, pabbājayaṃ sakā laddhā putto hi mama atrajo, na cāhaṃ tasmiṃ dubbayaṃ alasīlavato hi so. Silokopime pāpassa patave bhuṃ, kathaṃ Vessantaraṇaputtaṃ sattena ghātiyā majjhimānaṃ dantena sattena isso bandhanāraho pabbājitanaṃ laddhavaṃ kevalī pabbate. Eso ce dvinnaṃ chando na chandaṃ na panudāmase imaṃ so vasato rattiṃ kāmaṃ ca paribhuñjatu tato ratiyā vivasvane suriyassa sukhamanaṃ paṭisamagā diviyo hutvā laddhā pabbājiyantu tanti. Tamatthaṃ pakāsento satthā uddhehi kate taramāno gantvā vessantaraṃ tava diviyo devate kuddhā negamā ca samāgatā ukāsa rājaputtā ca vesiyānā ca brāhmaṇā hatharohāni kaṭṭhā rattikā paṭikārakā kevalo cāpi nigamo diviyo cāpi samāgatā asmā ratiyā vivasvane suriyassa sukhamanaṃ paṭisamagā diviyo hutvā laddhā pabbājiyanti taṃ. So katvā taramāno sirājena pedito āhu sahatto paraṇo suvaḍḍho candanabbho ṭhito sīsaṃ nahāto udakeso amodi kuṇḍalo upāgami puraṃ rāmaṃ vessantara nivesanaṃ aṭṭhassa kumāraṃ so ramamānaṃ sagge pure parikkhīṇaṃ amātyehi tiṇṇaṃ sānaṃ vāsavaṃ so tattha gantvā ramamānaṃ katvā vessantaraṃ te vedayi samāme kusaladesapā vanditvā rodamāno so katvā rājānamabhaddameti mahārājā sabbakāmarasā haro dukkhānaṃ te vedayissāmi tattha assāsiyantu maṃ sviye devate na kuddhā negamā ca samāgatā ukāsa rājaputtā ca vesiyānā ca brāhmaṇā hatharohāni kaṭṭhā rattikā paṭikārakā kevalo cāpi nigamo diviyo ca samāgatā asmā ratiyā vivasvane suriyassa sukhamanaṃ paṭisamagā diviyo hutvā laddhā pabbājiyantu maṃ. Kasmiṃ me sviyo na kuddhā yo na passāmi dukkaṭaṃ taṃ me kicce viyācikkhā kasmā pabbājiyanti tanti. Ukāsa rājaputtā ca vesiyānā ca brāhmaṇā hatharohāni kaṭṭhā rattikā paṭikārakā kevalo cāpi nigamo diviyo ca samāgatā nāgadāne na khīyanti tasmā pabbājiyanti tanti. Hatiyaṃ cakkhumahāṃ dhajaggaṃ hiraññaṃ vā suvaṇṇaṃ vā muttā veḷuriyā maṇi dakkhiṇaṃ vāmahaṃ bāhuṃ disvā yājakamāgate tathāyaṃ na vikampeyyaṃ ṭhāne me ramati mano kāmaṃ maṃ diviyo sabbe pabbājentu harantu vā neva dānā viramisaṅgāmaṃ cintantu satthā evantaṃ diviyo āhu negamā ca samāgatā koṇḍimārājatire khīṇamārañjaraṃ pattiyena pabbājitā yantena kāñce supato sohaṃ tena kamissāsena gacchanti dūsakā rattindivaṃ meghamatha yāvadānaṃ dadāmihanti. Tamatthaṃ pakāsento satthā yathā hemantake māse vanaṃ dakkhasi puppitaṃ opupphanti padumāni rājassa sarissasīti. Himavantagāthā niṭṭhitā ประดับด้วยพระคาถา 34 พระคาถา ต่อไปก็เป็นการทานกัน Phussatīpi kho devī puttasmekatukassāsanaṃ āgataṃ kiṃ nu kho karoti ahaṃ gantvā jānisāmīti. Paṭicchannayoggena āgantvā sirisayanagabhadvāre ṭhitaṃ tesaṃ sallāpaṃ sutvā puttassa sunissāya ca karuṇaṃ paridevaṃ paridevi. Tamatthaṃ pakāsento satthā tesaṃ lāpitaṃ sutvāna puttassa sunissāya ca karuṇaṃ paridevesi rājaputtī yasassini so yo visaṃ meghāyitaṃ pabbatabbatāyahaṃ rattiyā paccamayāhaṃ kasmā na vessantaraṃ puttaṃ pabbājeti adūsakaṃ ajjhāyikaṃ dānapatiṃ yācayoggaṃ amacchariṃ pūjitaṃ patirājūkitimmantaṃ yasassinaṃ kasmā na vessantaraṃ na puttaṃ pabbājeti adūsakaṃ mātāpeti balaṃ jantuṃ kulena jeṭṭhā pajāyinaṃ kasmā na vessantaraṃ na puttaṃ Pabbājenti adosakaṃ. Rañño hitaṃ devahitaṃ ñātīnaṃ sikhīnaṃ hitaṃ hitaṃ sabbadhanaṭṭhassa. Kattamā nu Vessantaraṃ puttaṃ pabbājenti adosakanti. Madhūneva vippāni ambhāva parittā chamā. Evaṃ hessati te raṭṭhaṃ na pabbājenti adosakaṃ. Haṃso nikkhilapattavā pallassamiṃ anodake appaviddho amacce eko rājā vihāyati taṃ taṃ brūhi mahārājā atho te mā upacakkhamā maṃ sivīnaṃ vacanāya pabbājenti adosakanti. Dhammassa pacitti na kummiṃ sivīnaṃ vinayaṃ dhajaṃ pabbājusakaṃ na puttaṃ pāṇabhiyataro hi me yassa pubbe dhajagganikanikārāva pubbapitāyāyaṃ tamanuyāyanti savajjeko vagamissati atha pubbe anidagghānikanikārāva nāniyāyaṃ tamanuyāyanti savajjeko vagamissati yassa pubbe anigghānikanikārāva pubbapitāyāyaṃ tamanuyāyanti savajjeko vagamissati yassa pubbe anigghānikanikārāva nāniyāyaṃ tamanuyāyanti savajjeko vagamissati. Inda kho bhagavā nābhāgandhārā paṇḍukamparāyāyaṃ tamanuyāyanti savajjeko vagamissati yo na pubbe hatthināyāti sivikāya rathena ca savajja Vessantaro rājā kathaṃ gacchati pathiko kathaṃ candalalittaṃ kho nattakītappabhojano garājinaṃ parasuñca gārikā cañcahārīti kasmā nābhihariyanti kāsāvajināni pavissantaṃ parahāraññaṃ kasmā na cīraṃ na bhajare kathaṃ nu cīraṃ dhāreti rājā na pabbajitā janā kukatthaṃ samayaṃ na cīraṃ matthī paṭirahessati kāsiyā nippadhāretvā gomako tumbalāni yakkhussacīrāni dhārenti kathaṃ matthī karissati vayhāhi pariyāhitvā sivikāya rathena ca sākanujaṃ khippatthaṃ gacchati pathikā yassa manuttarā na hatthā caranāva sukhe ṭhitā sākanujaṃ khippatthaṃ gacchati pathikā yassa manuttarā na pādā caranāva sukhe ṭhitā pādukāni suvarṇanupīḷamānā va gacchati sākadanujaṃ khippatthaṃ gacchati pathikā yassu hattisahassassa purato gacchati mahātthiyā sākanujaṃ khippatthaṃ gacchati ekikā yassa sivāya sutvā na muhuṃ uttassate pure sākanujaṃ khippatthaṃ gacchati bhīrikā yassa indassa gotassa kurukkassa pavasso sutvā na tato na pītā varuṇī vapuveti yassākanujaṃ khippatthaṃ gacchati bhīrikā sakuṇī haraputtā va suññaṃ ṭhitavā kulāvakaṃ ciraṃ dukkhena cāyissaṃ suññaṃ āgammimaṃ puraṃ sakuṇī haraputtā va suññaṃ ṭhitavā kulāvakaṃ kīsā paṇḍupavissāmi bhayena putte appassati kurulī harajābhā va suññaṃ ṭhitavā kulāvakaṃ tena tena vadhāvisaṃ bhayena putte appassati kurulī harajābhā va suññaṃ ṭhitavā kulāvakaṃ ciraṃ dukkhena cāyissaṃ suññaṃ āgammimaṃ kurulī harajābhā va suññaṃ ṭhitavā kulāvakaṃ kīsā paṇḍupavissāmi bhaye putte appassati kurulī harajābhā va suññaṃ ṭhitavā kulāvakaṃ tena tena vadhāvisaṃ bhayena putte appassati sāṇo na cakkavākī va pararasmiṃ anodake ciraṃ dukkhena cāyissaṃ suññaṃ āgammimaṃ puraṃ sāṇo na cakkavākī va pararasmiṃ anodake kīsā paṇḍupavissāmi bhayena putte appassati sāṇo na cakkavākī va pararasmiṃ anodake tena tena vadhāvisaṃ bhayena putte appassati. Evañca me virapattiya rājaputtaṃ adosakaṃ pabbājikaraṃ rattāmaññehi sāmi jīvitanti tamathaṃ pakāsento satthā. Tassālālapitaṃ na sutvāna sabbante pure ahu bāhāpakāya pakkantuṃ sivikaññā samāgatā sālāva sabbamaddinā mārutena pamadditā seniputtā ca thārā ca vessantara nivesane orodhā ca kumārā ca vesiyānā ca brāhmaṇā bāhāpakāya pakkantuṃ vessantara nivesane hatthā lohā anīkaṭṭhā latikā paṭikārakā bāhāpakāya pakkantuṃ vessantara nivesane. Tato ratiyā vibhāsane suriyassa kumāraṃ pati atha vessantaro rājā dānaṃ dātumupāgamitavā dānivaṭṭakamānaṃ so dānaṃ detvā varuṇiṃ bhojanaṃ bhojanādinaṃ sammadeva pavecchantamāha kiñci vaṇibbake heti. Yathā idha kate tappe annapāne gacchanti paribhūjitā Te sumagā gilānā vāsaṃ patanti vaṇṇappakā, nikkamante mahārāje suvīnaṃ ratanavatane, ajjhessuṃ sabbo rukkhaṃ nānāparaṭṭhataṃ, sumaṃ yathā vessantaraṃ raṭṭhā pabbājenti athūsakaṃ, ajjhessuṃ sabbo rukkhaṃ nānāparaṭṭhataṃ, sumaṃ yathā vessantaraṃ raṭṭhā pabbājenti athūsakaṃ, ajjhessuṃ sabbo rukkhaṃ sabbakāmaṭṭhataṃ, sumaṃ yathā vessantaraṃ raṭṭhā pabbājenti athūsakaṃ, ajjhessuṃ sabbo rukkhaṃ sabbakāmarasaharaṃ, yathā vessantaraṃ raṭṭhā pabbājenti athūsakaṃ. Ye anubuddhā ye ca athaharā, ye ca majjhimāpurisābhā, paggaṇhapakkhaṇtuṃ nikkamante mahārāje suvīnaṃ ratanavatane, atiyakkhā vesvārā indā nāgarā ca rājino, pāhā paggaṇhapakkhaṇtuṃ nikkamante mahārāje suvīnaṃ ratanavatane, tayopi tattha pakkhaṇtuṃ ñātamhi gare ahuṃ nikkamante mahārāje suvīnaṃ ratanavatane. Ye brāhmaṇā ye samaṇā aññe vāpi vaṇṇappakā, pāhā paggaṇhapakkhaṇtuṃ adhammo gilāpo iti. Yathā vessantaro rājā samāno sake pure suvīnaṃ vijanatthe samharaṭṭhāni rājāti sattahatthi sate datvā sabbālaṅkārabhūsite suvaṇṇakachchena mānataṅke hemakappannivāsate āruhhe kāmanīye petomalaṅkusapānibhi esa vessantaro rājā samharaṭṭhāni rājāti sattahatthi sate datvā sabbālaṅkārabhūsite ājānīye ca jātiyā sindhave sīhavāhane āruhhe kāmanīye pītiyācāpacāribhi esa vessantaro rājā samharaṭṭhāni rājāti sattahatthi sate datvā sannaddhe udditaṭṭhite dīpe athosi vāyakhe sabbālaṅkārabhūsite āruhhe kāmanīye ca matthehi cāme esa vessantaro rājā samharaṭṭhāni rājāti sattahatthi sate datvā ekamekaratthettikā sannadhānikarājubhi suvaṇṇālaṅkatā pītānālaṅkārā pītavattā pītābharaṇabhūsitā ālapāmukhā surasusaññātanumajjhimā esa vessantaro rājā samharaṭṭhāni rājāti sattaddhenusate datvā sabbānakaṃ supadhārino esa vessantaro rājā samharaṭṭhāni rājāti sattadāsīsate datvā sattadāsasatāni ca esa vessantaro rājā samharaṭṭhāni rājāti hatthi asse raṭṭhe datvā nāriyo ca alaṅkatā esa vessantaro rājā samharaṭṭhāni rājāti. Tathā thiyaṃ bhiṃsanakaṃ satthā siromahaṃsānaṃ mahādāne padakkhiṇāmi medinī samakammatā. Tathā thiyaṃ bhiṃsanakaṃ satthā siromahaṃsānaṃ yaṃ pañcarīkato rājā samharaṭṭhāni rājātīti. Atetvāti saddo tumalo bheravo mahāhatthidānena taṃ niharanti punaddhānaṃ tathāti so. Tītamatthaṃ pakāsento satthā rājākumāraṃ ādāya rājaputtī ca dārakaṃ sammodamānā pakkāmuṃ aññamaññaṃ bhiyaṃ vadāti. ทานกัณฑคาถา niṭṭhitā ประดับด้วยพระคาถา 209 พระคาถา ต่อไปก็เป็นการวรรณประเวท Te paṭipade āgacchante manusse disvā kuhiṃ vaṅkatapabbato ti. Puccanti manussā dūre vadanti yadi keci manussā eti. Anumagge paṭipade maggante paṭipucchāma kuhiṃ vaṅkatapabbato ti. Te tattha amhe phāsitvā kurūnaṃ paridevayiṃ dukkhaṃ te paṭivedhenti dūre vaṅkatapabbato'ti. Yadi passanti pavane dārake paritetumhetesaṃ palānaṃ tumhe uparodhanti dārakā na rodhante. Dārake disvā uppikkā vipulā dhammā samevo na vitavāna upagacchanti dārake hitaṃ accherakaṃ disvā abbhutaṃ lomahaṃsānaṃ sādhu kālaṃ pavatteti. Maddinā sabbaṃ kaso pana accheraṃ vataro na kasmiṃ abbhutaṃ lomahaṃsānaṃ vessantarassa tejena saccamevo na dhātumā saṅgamiṃ padaṃ yakkhaṃ anukampāya dārake nikkhantati useneva cetaratthamupāgamuṃti. Tamatthaṃ pakāsento satthā te gantvā dīghamaddhānaṃ cetaratthamupāgamuṃ. Idaṃ nabhītaṃ janapadaṃ bahumaṃ saturodakaṃ Cetiyo parikkhariṃsu dīvalāgatamāgataṃ sukumārī ayaṃ aheyyāpattikā parittā vadāti vehāsi pariyāyīti vā ājīvikāya laddhena sā sammatthī araññasmiṃ pattikā parittavatī ti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Taṃ disvā cetāpāmokkhā rodamānā upāgamuṃ kācinu devā kusalaṃ kāci devā anāmayaṃ kāci vitā arogā tesu viññāya anāmayaṃ. Ko te balaṃ mahārājā ko nu tena samantaraṃ anassako arassako thinamatthānamāgato pacchāmi tehi paggato anuppatto maṃ dissanti kusalañceva me sammattho sammānāmayaṃ athopi te vitā arogā mesu viññāya anāmayaṃ ahaṃpi kuñjaraṃ raṭṭhaccaṃ issādantaṃ uruṇṇāvaṃ khetaññuṃ sabbayuddhānaṃ sabbasetaṃ acuttamaṃ paṇḍukaṃ balasañcannaṃ pabhinnaṃ sātumassanaṃ dantiṃ savalāvichiniṃ setaṃ kelāsasādisaṃ saseṭṭhajātaṃ supatthāyaṃ sahassapaṇṇakayānaṃ rājavāhiṃ brāhmaṇānaṃ atthadhanaṃ tasmiṃ me vijayo na kutāpi cācupahato mano udinno maṃ rājā vaggaṃ gacchāmi vipākappattaṃ okāsaṃ chamā janātha vaneyyasamasemhaseti. Svāgataṃ mahārājā atho te aturāgataṃ isiro dhammanuppato yaṃ iti te pavedeyya kāsaṃ nabhisaṃ madhumaṃsaṃ suddhasālīnamoddhaṃ paribhuñja mahārājā pāhuno hoti āgatoti. Paṭiggaheyyaṃ dinnaṃ sabbatthakkiyaṃ kataṃ varuttati maṃ rājā vaggaṃ gacchāmi vipākappattaṃ okāsaṃ chamā janātha vaneyyasamasemhaseti. Iccevā viya icceto te saratthe ratthe sabhāya vācetā gamissanti rañño sañciccayaṃ nijānapetuṃ mahārājaṃ suvīnaṃ ratanatthayaṃ taṃ cetā parakkhitavā pitā raṭṭhapattiyā parivāretvāna kācine evaṃ jānanti khattiya mā vo ruccigamanaṃ rañño sañciccayaṃ nijānapetuṃ mahārājaṃ rājā tassa issaro accukatāhi suriyo parāgā negamā ca ye te padaṃ sesumicchanti rājānaṃ mama kāraṇā ca ce esā pavatteti raṭṭhasmiṃ raṭṭhavadane idheva rājjaṃ kāreti ceti parivāritoti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tato Vessantaro rājā pañcasīlāni rakkhati ahaṃ gacchāma parahāvane arogā te mahāsukhāti. Vanappavesanagāthā niṭṭhitā. ประดับด้วยพระคาถา 57 พระคาถา ต่อไปก็เป็นการชูชก Tathā Kāliṅgaraṭṭhe dunnimittā brāhmaṇagāmavāsī Jujako nāma brāhmaṇo bhikkhācariyāya kahāpaṇasataṃ labhitvā ekasmiṃ brāhmaṇakule ṭhapetvā punaddhanaṃ pariyesanatthāya. Tato tasmiṃ cirāyante brāhmaṇakulaṃ kahāpaṇe vrañjetvā pacchā itarena āgantvā codiyamānaṃ kahāpaṇe dhātuṃ asakkutaṃ amittatāpanaṃ nāma attano dhīraṃ tassa adāsi. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Bahūsu Kāliṅgesu Jujako nāma brāhmaṇo tassāpi dārā bhāryā nāmena mittatāpanā. Tānaṃ tathāvocu natthi udakahāriyādiyo naṃ paribhāsiṃ samāgantvā kutūhalā amittā nūna te na mātā amitto nūna te pitā ye taṃ jinapathāsu evaṃ sariyaṃ satiṃ ahitaṃ vasena ñātī mantayiṃ sulokatā ye taṃ jinapathāsu evaṃ sariyaṃ satiṃ sugataṃ vasena ñātī mantayiṃ sulokatā ye taṃ jinapathāsu evaṃ sariyaṃ satiṃ pāpakaṃ vasena ñātī mantayiṃ sulokatā ye taṃ jinapathāsu evaṃ sariyaṃ satiṃ appamāṇapaṃ vasena ñātī mantayiṃ sulokatā ye taṃ jinapathāsu evaṃ sariyaṃ satiṃ appamāṇapavāsaṃ vajirena apattinā saha yātavaṃ vajirassa matante jīvitā varaṃ na hi nūna tuyhaṃ kalyāṇī pitā mātā ca sopāne aññaṃ Bhātaraṃ viddhesu ye taṃ jinapañjato, evaṃ tathāriyaṃ sādhiyesu, yathāyantena vāmiyaṃ aggitaṃ aggimattikaṃ. Te taṃ jinapañjato, evaṃ tathāriyaṃ sādhiyesu, samane brāhmaṇe nūna brahmacariyaparāyane. So sā tvaṃ loke abhivijjati sīlavante pahusate, yā tvaṃ vata jinassa evaṃ tathāriyaṃ sādhiṃ, na dukkhaṃ ahinā na satthaṃ na sukhaṃ santiyā hataṃ. Tañca dukkhaṃ sādhati paññaṃ, passanti jinakaṃ patiṃ, nikkhittidhammā natthi ratthi jinnena paṭinā sanā. Atthi alābho sanlābho ca khidampi na sopāti, yathā dāro dārāmattiṃ yathogatā. Sabbe sokā vinassantu ye keci nidditā dārā. Tvaṃ rūpavatī purisānaṃ vippasitā, gaccha yātu kālena gaccha kiñcino ramayissatīti. Na te paraṃ adhigacchāmi, natthidū udakahariyāti, yo maṃ paribhāsiṃsu tayā jinnena brāhmaṇāti. Mā me tvaṃ akaraṃ na kammaṃ, mā me tvaṃ udakamāharī, ahaṃ udakamanīsaṃ, na mā vo te kupitā ahu, ahaṃ tamhāhi kulena jātā. Yaṃ tvaṃ udakamāhare, evaṃ paramattajānāhi, na te vajjāmihaṃ gale, sace maṃ dāsaṃ sāsiṃ vā nāyati brāhmaṇā, evaṃ paramattajānāhi, na te vajjāmi santike, natthi me sippadānaṃ vā dhanaṃ dhāññaṃ vā brāhmaṇi, kutohaṃ dāsaṃ dāsitā ānayissāmi bhojiyā, ahaṃ bhotiṃ upadissaṃ, mā vo te kupitā ahūti. Ehi te ahamāgīsaṃ, yathā me vacanaṃ sutaṃ, esa vessantaro rājā vaṅkaṃ vadati pabbate. Taṃ tvaṃ gantvā niyyācāsu dāsaṃ dāsiñca brāhmaṇo, so te dassati ñātito dāsaṃ dāsiñca khattiyo, jinohamasmi subharo dīghojāsā sudukkhā, mā vo te vipparidevi, mā vo te vippamuttā, ahaṃ bhoti upadissaṃ, mā vo te kupitā ahūti. Yathā āgantvāna saṅgāmaṃ avayuddheva parājito, evameva tvaṃ brahme āgantvā va parājito, sace maṃ dāsaṃ dāsiṃ vā nāyati brāhmaṇā, evaṃ paramattajānāhi, na te vajjāmihaṃ gale, samanāpante karissāmi, taṃ te dukkhaṃ bhavissati, na kante samuppajjati. Athā yathā maṃ sakatiraṃ kataṃ aññehi satthaṃ dhammaṃ, taṃ te dukkhaṃ bhavissati, atassanena mayhaṃ te ciṇṇata paridevato, bhiyyo vaṅkā parittā ca pahuressanti brāhmaṇāti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tato so brāhmaṇo abhīto brahmaṇiyā vasānugo ādiṭṭho kāmarāgena brāhmaṇo, etamanuppādeyyaṃ me karohi tvaṃ saṅkulā saṅkulāni, yamha supiṭikā na sugutā, yo satupattañca brāhmaṇi ādinayissaṃ me suṇake uposathassaṃ kumārake, te taṃ paṭitissanti rattindiva matanditaāti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Yo yācataṃ paṭissāti bhūtānaṃ saraṇīriva sadū maṃ mahārājā, na kho me vessantaraṃ vidū, yo yācataṃ katissāti asavantīnaṃ vasākaro, atthūpamaṃ mahārājā, kho me na vessantaraṃ vidū, kalyāṇacittaṃ sopimaṃ sītūdakaṃ manoramaṃ, purisesañjanaṃ yutaṃ cittakulenunā, haratūpamaṃ mahārājā, kho me vessantaraṃ vidū, asatthaṃ pubbejātaṃ sitacchāyaṃ manoramaṃ, santānaṃ visamentānaṃ kilantānaṃ paṭiggahaṃ, atthūpamaṃ mahārājā, na kho me vessantaraṃ vidū, nigrodhaṃ va paccejātaṃ sitacchāyaṃ manoramaṃ, santānaṃ visamentānaṃ kilantānaṃ paṭiggahaṃ, tathūpamaṃ mahārājā, na kho me na vessantaraṃ vidū, ambhaṃ viya paccejātaṃ sitacchāyaṃ manoramaṃ, santānaṃ visamentānaṃ kilantānaṃ paṭiggahaṃ, tathūpamaṃ mahārājā, na kho me vessantaraṃ vidū. Tathūpamaṃ mahārājā, kho me vessantaraṃ vidū, evañca me virāgato paviṭṭhassa parāhavane, ahaṃ jānāti yo na va jānāti, so ca jayye mamaṃ. Evañca me virāgato paviṭṭhassa parāhavane, ahaṃ jānāti yo na va jānāti, vessantaraṇivesanaṃ, tayasso ekavācāya pasave puññaṃ anappakanti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Idañca ma suṇotu tumbhaṃ, migassadiñca brāhmaṇā, tañca te desamaggisiṃ, yattha sammatikāmathoti. Sūcakagāthā niṭṭhitā. ประดับด้วยพระคาถา 79 พระคาถา กัณฑ์ต่อไปก็เป็นกัณฑ์จุลวรรณ จุลพล Evaṃ Cetaputto brāhmaṇaṃ bhojetvā pāseyya satthāya, tassa methuno tumbañceva bakamissattiñca datvā magghe ṭhapetvā dakkhiṇahatthaṃ ukkhipitvā mahāsattassa vacanokāsaṃ ācikkhando āha: Esa thero mahābrahme pabbato gandhammādano, yattha Vessantaro rājā saha puttehi sāmhi dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ asaddhammasantaṃ, chamāvāsīcamāse jātaveda nāma cātīti. Ete nīlā parissanti nānāparattā tumā ukkuṭā appakkuṭā va nīlā añjanapabbatā tumhākaṇṇā katīlā nāsālā pandanamāravā sambhaveti sake vātāsakiṃ piṭṭhānamānavā upanītumā pariyāsaṅgītiyo va suyirena suhā kokilāna saṅkāsamati tumā tumā āvayante upagacchantaṃ sahakā paṭisamiritā ramayante va āganto modiyanti nivāsanaṃ. Yattha Vessantaro rājā saha puttehi sāmhi dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ asaddhammasantaṃ, chamāvāsīcamāse jātaveda nāma cātīti. Kampākapitā panasā jālā sambhūvibhedakā hāragī amārakā asaṭṭhā bhadrāni canturikkā ceta nigotā ca kapitthanā mātūmadhukā nadevanti nicena pakā catumpalāpārevatā bhuvayyā ca madhukā marabhūtikā mātū anerakaṃ tattha sakamādāya bhūtale aññe sappurisā ambhā aññe tiṭṭhanti thovilā aññe ammā ca pakā ca bhaṅgavaṇṇā tathūpayaṃ. Atettesā puriso ambhakāni gaṇhāti ammāni ceva pakāmi vaṇṇakalāpasuttamā atheva me ācariyaṃ hiṅkāro paṭibhāti maṃ. Theva āvāso sopatīnaṃ tanūpamo vibhedakā nārikelā khajūrīnaṃ parahāvane mālāva khaṇḍitā santi sakkā neva tiṭṭhānā vanehi pubbehi nāthaṃ tāsāti cāmiva khuddasiñcutakalāpā sariyo ca puppitā puṇṇāgā giripuṇṇāgā kovilālā ca puppitā uttarakā somarukkhā karuḷapālā bahū purajīvā ca kukkuṭā tanā ceta puppitā kuttarā nāsalā nīpā kosambharapucchātavā sālāva puppitā tassa palakkhaṇasā nipā tassā vidūre pokkhalibhūmi bhāge manorame paṭhamuppalasañjanā devamimānantane atesa purusaramattā kokilā maccupāṇikā abhippannā tena diṭṭhaṃ vanaṃ utu sambhavite tume pasanti makarante pokkhare pokkhare mato avetvā tāni vāyanta dakkhiṇahātassa pacchimā pāturakkhaṇakkhilakkhanohi okiṇṇo hoti asamo yudhurā siṅgāsakā ceta sātiyā pasātiyā mātakaṭṭhapathappiyā vidhā bahū ceta muppiyā nāgā mātuṃ peṃsehi vasati khīlaṃ sappisurāri visurabhitaṃ vanaṃ vāyanti nānāgandhasammiḷitaṃ samayante vakantehi puppakāsāvitaṃ vanaṃ bhāmarā puppakantena samantā attasakuṇā santi nānāvaṇṇā bahulī ca modanti sapariyāhi aññamaññaṃ pakuñcino nandikā jīvaputtā ca jīvaputtā piyā jinā piyaputtā piyā nandāti ca pokkhalanikharā mālāvakanitā santi yakkhā nevatissarinā vanehi pubbehi kauttareheva khaṇḍitā. Yattha Vessantaro rājā saha puttehi sāmhi dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ asaddhammasantaṃ chamāvāsīcamāse jātaveda nāma cātīti. Idaṃ ca me sātuppattaṃ madhunā paṭisaṃyuttaṃ madhukappītikāna sugatā yo sātuppattaṃ dadāmi te tuyheva sambharaṃ hotha nāhaṃ gacchāmi sambharaṃ ito brāhmaṇe brahme gaṇhāhi gaccha brahme yathā sukhaṃ ayaṃ ekapīti eti iti ujuṃ gacchati āsimaṃ isīpi uccato tattha pakkatanto rājasīlo dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ asaddhammasantaṃ chamāvāsīcamāse jātaveda nāma cātīti. Tamatthaṃ pakāsento satthā idaṃ sutvā brāhmabandhu cetaṃ katvā padakkhiṇaṃ udakacittho pakāmi yenāsi accuto isīti. Culavaṇṇagāthā niṭṭhitā. ประดับด้วยพระคาถา 35 พระคาถา ต่อไปก็เป็นกัณฑ์มหาพล Gacchanto so Bhāradvājo attassa Accutaṃ isiṃ disvā na taṃ Bhāradvājo sammodi isinā saha. Kacci nu bhonto kusalā, kacci bhonto anāmayā, kacci ujjenayappetā, kacci mūlaphalā bahū, kaccidaṃ saccamākasā, appameva siriṃ sabbā vane pāramikā kiṇe, kacci hiṃsā na vijjatīti. Kusalañcevamena brahme atho brahme anāmayaṃ atho ujjenayappemi atho mūlaphalā bahū athodaṃ saccamākasā appameva siriṃ sabbā vane pāramikā kiṇe, hiṃsā mayhaṃ na vijjati. Bahūhi vata puggale assa me sammato mama nābhijānāmi uppannaṃ ābādhaṃ manoramaṃ. Svāgataṃ te mahābrahme atho te athulāgatā anto upavissa bhaddante pāde pakkhāliyā sute tindukāri biyāni kamajuke kāsamāni phalāni kupphakaṭṭhakāni chuddhā brahme varaṃ viraṃ idaṃ pānīyaṃ sītaṃ ābādhaṃ girigabbharato viha brahme saccetvā abhikaṅkasīti pasekiyaṃ nadīnaṃ sabbadiyyaṃ kataṃ sañcayasakaṃ na puttaṃ suvī vippavāsitaṃ tamahaṃ dassanamāgato yadi cādisaṃ sameti na bhavaṃ eti puññatthaṃ sivirājassa dassanaṃ maññe bhavaṃ paṭiyati rayo pariyaṃ paṭipadaṃ maññe kaṇhājinaṃ dāsiṃ jālitā icchati athavā tayo namātā putte araññe netumāgato na tassa bhogā vijjanti thanaññañca brāhmaṇāti atha kutarūpānaṃ bhonto nāhaṃ yācukumāgato sāhu tassa mariyānaṃ sannivāso tathā sukho atītapubbo sivirājā sivippavāsito tamahaṃ dassanamāgato yadi jānādisaṃ sameti esa sero mahābrahme pabbato gandhamādano yatha vessantaro rājā sahaputtehi sameti dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ atha saññamasañña cañcamavāsī ca māse jātaveda namacchati ete nīlā paṭissanti nānāparatarā sumāvutā apakuṭṭhavā nīlā añjanapabbatā saputtakaṇṇā katilā nasālā pandanamāravā sampavedinti vātena sakiṃ pitavaṇṇavasmiṃ parāye saṅgītiyo vasuyena suhā kokilā nasaṅkāsamati sumadumaṃ avayanteva gacchantā sākasamiritā ramayanteva āgantuṃ modiyanti nivāsanaṃ. Atha vessantaro rājā sahaputtehi sammati dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ atha saññamasañña cañcamavāsī ca māse jātavedaṃ namacchati karenimālā vikatā bhūmibhāge manorame sattharā ariṭṭhanabhūmi nasasutaṃ saterajo mayūrakī nasaṅkāsā thūlapasoppasunnatī nivattanti samantā caturaṅgulā ambā jambūkapiṭṭhānaye pakā catupphalāparibhogehi rukkehi vanantaṃ rativaddhanaṃ veluṇisannibhaṃ vajjakuñjanisevitaṃ suciṇṇasugandhaṃ salīlaṃ āpo tattha vidattha tassā vidhūre pokkaraṇī bhūmibhāge manorame padumupalasañjannā devā vimanantane tāni nativattanti uparajātāni tasmiṃ salīle brāhmaṇā vicittanīlā nāgāni seṭṭhāni lotikāni cāti tamatthaṃ pakāsento satthāya. Athetaṃ vadati saddo sukho me maho mahā sakuṇā santi nānāvaṇṇā bahūhi ca modāni saha pariyāya aññamaññaṃ pakuñcino. Athe sakuṇā santi nānāvaṇṇā bahūhi ca sabbe maccunikuccamucciṇabhavato saraṃ. Athe sakuṇā santi kaḷavīkā nāmatteti ca modāni saha pariyāya aññamaññaṃ pakuñcino. Athe sakuṇā santi nānāvaṇṇā bahūhi ca sabbe maccunikuccamucciṇabhavato saraṃ. Anāyappasatthānakiṇṇānāgasaṅghanisevitaṃ nānāratehi sañjannaṃ kadalīmivasevitāṃ. Athe tasmā bahukāni varo vārako bahūsālī aggappāko ca accutaruṇappako ayaṃ ekapati eti ujuṃ gacchati asamaṃ dukkhaṃ pāpaṃ ārattiṃ tattha patto na vindati. Yattha vessantaro rājā sahaputtehi sammati dhārento brāhmaṇavaṇṇaṃ atha saññamasañña cañcamavāsī ca māse jātavedaṃ namacchati tamatthaṃ pakāsento satthā. Idaṃ sutavā brahmabandhu isiṃ katvā padakkhiṇaṃ udakacitto pakkāmi yattha vessantaro ahūti. มหาวัณณคาถา niṭṭhitā ประดับด้วยพระคาถา 80 พระคาถา ก็ไปก็เป็นกัณฑ์กุมาร So ca kho pi accutā pasena kaditamaggeṇa yāva caturassapokkaraṇītīraṃ patvā cintesi ajjhātisā yaññe idāni majjhi araññato āgamissati mā dugāmo hi nāma dānassa antarāyakaro hoti svetassā araññagatakāle asamapadaṃ gantvā vessantaraṃ upasaṅkamitvā dārake yācitvā dāya anāgatāya evaṃ te gahetvā pakkamisāmīti. Uḍḍehi jālipatī taporāṇaṃ viyaṭṭhissati brāhmaṇaṃ viyappasāmi nandiyo māpi gilāne ahaṃ pitā tappasāmi yo so brahmā vadissati iti kho āyanti atithino bhavissatīti. Kaci nu bhonto kusalaṃ kaci bhonto anāmayiṃ kaci ujjena yāpeta kaci mūlaphalā bahū kacidaṃsā ca makkhasā appameva siriṃsapāvane bālamikāgine kaci hiṃsā na vijjati kusalañceva no brahme atho brahme anāmayaṃ atho ujjena yāpeta atho mūlaphalā bahū atho daṃsā ca makkhasā appameva siriṃsapāvane bālamikāgine hiṃsā mayhaṃ na vijjatīti. Tattha no nāma sevasatā araññe jīvisokinaṃ idaṃ vipā paṭhamaṃ napassāmi brāhmaṇaṃ devāni ādāya purimaṃ daṇḍaṃ aggihuttaṃ kammaṃ svāgataṃ te mahābrahme atho te aturāgataṃ anto bhavitabbaṭṭhante pāde pakāreyya sukhino dukkhaṇi piyāni masukhā kāsamāni pharaṇi kupāni bhuñja brahme varaṃ varaṃ idaṃ vipāhinaṃ sītaṃ āpataṃ girigabbharaṃ tato mahābrahme sacetvā abhikaṅkasīti atha tvaṃ kena vaṇṇena vā kena vā pana hetunā anuppato sipahāraññaṃ taṃ me igāhi pūjito yathā vārivahā pūro sabbakālaṃ na khīyati evantaṃ ñātidānakantiṃ puttameti yācitoti tathāpi kampāmi issaro nāya brāhmaṇā santaṃ paṭiggaṇhī dāne me ramati mano pādo gatā rājaputtī sāyaṃ ujjātu ehi karattiṃ vasitvāna pādo kateti brāhmaṇā tassā nahāte upasaṅkhāte aṭṭhāne mārathāriṇī ekarattiṃ vasitvā pādo kateti brāhmaṇā nānāpupphe sañchanne nānāgandhehi sampūrite nānāmūlaphalāgine ekasmiṃ brāhmaṇāti na vā sampirochāmi kammaṃ rañño mayhaṃ pirocati atthā me assappakākāpekassa kaccaññeva rate sabbā na hete yojayokīnaṃ antarāyāya kiriyā yo namantaṃ jānāti sabbaṃ gaṇhāpi vāmato saddhāna dhānato mātakati mātaraṃ atiyam sā kiriyā kaccaññeva rate sabbā āmantayi putte māte mātaramātasuṃ saddhāya dānaṃ dadanto evaṃ puññaṃ pavaḍḍhati āmantayi tena putte māte mātaramātasuṃ āmātisaddhānaṃ datvā rājasaggaṃ gamissatīti sacetvā niccattena dhātuṃ mama pariyaṃ paṭipadaṃ ajigucchatmetehi jālīkaṇhā jinaṃ cubbo ime kumāre ṭhitavā mañcuke piyapāṇine pīḷito sumano na citto bāhuṃ dassanti te dhananti ajjeva naṭṭhāyāmi rājaputtassa no ime rājadaṇḍā maṃ dajjā vikiṇheyya nayavācino tanantā siṅgharāhesaṃ brahmabandhuyā ime kumāre ṭhitavā mañcuke piyapāṇine dhamme ṭhito mahārājā sivīnaṃ ratavaddhano laddhā pītisomanassaṃ bhūtassanti te dhananti nahaṃ tava karissāmi yaṃ yaṃ tvaṃ nivusāti dārake vāhaṃ nanesaṃ brahmeyya paricāriketi tamatthaṃ pakāsento saddhāya. Accāyikasaruddhassa yo nokāvo vasuṃ ime te jambukālukavīsā sindhuvāhi vividhāni tāni kānīca samatthesā saddhā panasā te me nigotā ca kapittā vividhāni phalajātāni tāni kānīca ime tiṭṭhanti ārāmā ayaṃ sītūdakā nadiṃ yattha pubbe na kīlatāni kānīca hamse vividhāni phalajātāni upanūdipappateyyano pubbe na dhārāmi tāni kānīca hamse vividhāni phalajātāni asmiṃ upanūdipappateyyano pubbe pūjāmi tāni kānīca hamseti me no itthikā assa paribbaṭṭhā ca no ime ye pubbe na kīlamatāni kānhā ca hemase yātmase Niyamānā kumārā te brāhmaṇassa pamuñcate, na tena padhāvissī ariṭṭhakā jinaṃ cubodhitamathaṃ pakāseto saddhāha. Tato so rājumāthāya santamānāya brāhmaṇo ākosiyanto tenesi rājvirājassa pekkhatoditamathaṃ pakāseto saddhāha. Suṇā ca vattano gāthā bhaṇantareti brāhmaṇo iti tassa vilapintu kumārā mātugītino-ti. กุมารคาถา niṭṭhitā ประดับด้วยพระคาถา 101 พระคาถา ต่อไปก็เป็นกัณฑ์มัทรี Yaṃ pana raññā mahāpaṭhaviṃ unnādetvā brāhmaṇassa piyaputtesu tinnesu yāva brahmalokā ekakolāhalaṃ jātaṃ. Tenāpi pīḷitā athiyā viya himavaṃsavāsino devatā yo tesaṃ brāhmaṇena niyamānānaṃ taṃ vilāpaṃ sutvā mantayiṃsu. Sace matthī sakalasseva āsamaṃ āgamissati sā dasaputtesu disvā vessantaraṃ bhujitvā brāhmaṇassa tiṇabhāvaṃ sutvā paravachinena padhānupadhaṃ dhāvitvā mahantaṃ dukkhaṃ anubhavāyāti. Tamathaṃ pakāseto saddhāha. Tesaṃ lāpitaṃ sutvā tato bālā vane migā sīho byaggho ca dīpī idaṃ vacanamāramuṃ maheva no rājaputtī sayaṃ ujjhāto āgatā mahevamhākaṃ nibhogaheti. Yassa vane migā sīho cenaṃ vihetheyya byaggho dīpī ca rakkhaṇaṃ neva cārikumārassa kuto ca kaṇhā jinaṃ tiyā upāyeneva jiññe patiṃ putte ca rakkhaṇāni kittikaṃ me sattikaṃ dakkhiṇena bhāsiti aparā pariṇo narukkhā sabbā mayhanti me disā tassā sahāyaṃ kālamhi assamāgamanaṃ pati atthaṅgatamhi suriyapahāpate upādahuṃ nīce ulambake suriye dūre asamo yassa yassa nesaṃ ito hisaṃ taṃ te puññeyya bhojanaṃ so na khattiyo na eko pana sālāya icchati sento dārake ca te mamaṃ sitvāna āyatiṃ tena puttakā mayhaṃ kammānāya valākiyā sayaṃ saṃvesanākāre khīṇapītā ācare tena puttakā mayhaṃ kappānāya valākiyā sāvaṃ saṃvesanākāre pīvālapitā ācare tena puttakā mayhaṃ kappānāya valākiyā paccukkatā maṃ tiṭṭhanti vassā bālā vamāsaraṃ tena puttakā mayhaṃ kappānāya valākiyā paccukkatā maṃ tiṭṭhanti haṃsā uparipālena tena puttakā mayhaṃ kappānāya valākiyā paccukkatā maṃ tiṭṭhanti adhammassā vidhūlato ekāyano ekapādo sarāṇaso bhā ca passato aññaṃ namakaṃ na passāmi yena gaccheyya asamaṃ migaṇhanamathurājāno kaṇhasmiṃ mahaphalā dhammena bhātaro hotha maggaṃ me tiyā disā aparuddhassāhaṃ bhaliyā rājaputtassa sirīmato tañcāhaṃ nātimaññāmi rāmaṃ sītāvanuppatā tumhe ca putte na passeyyaṃ sayaṃ saṃvesanaṃ pati ahaṃ putte appasseyyaṃ cārī kaṇhā jinaṃ supobhujitaṃ purāparaṃ bhaggo cāyaṃ anābhaggo tato upaddhaṃ dassāmi maggaṃ me tiyā disā rājaputtī ca mo mātā rājaputto ca no pitā dhammena bhātaro hotha maggaṃ me tiyā disāti. Tamathaṃ pakāseto saddhāha. Vākulampi ukkaṇṇā puttakā paṃsakuṇḍitā samantā māpitavantena passanti dārake yaṃ me purena pucchenti araññe dūramahayaṃ taṃ puttena passāma cārī kaṇhā jinaṃ supho ca kirīvamagicchāpā paccukkantvāna mātaraṃ dūre maṃ paṭhaviloke na te passāmi dārake itañca nesaṃ gilānaṃ palighaṃ paṇḍuvesita puttena passāma cārī kaṇhā jinaṃ supho tanā samāhi me na purā urosampatti sathāri pittayā taṃ puttena passāma cārī kaṇhā sumaṃ supho uccaṅke me vikocanti tanā me kāvilampati yata puttena passāma cārī kaṇhā jinaṃ supho Yassāyana samayaṃ puttāpaṃ sakuṇassa paccuccaṃ kheme vivattante, te na passāmidha rāge ayaṃ so asamo na pubbe samajjo paṭibhāti maṃ. Yattha puttena passantā pamādevi asamo kimidaṃ va saddo va asamaṃ paṭibhāti maṃ. Kakulāpi na vassanti mātā me nūna dārakā kimidaṃ va saddo va asamo paṭibhāti maṃ. Sakuṇāpi na vassanti mātā me nūna dārakā kimidaṃ tuṇhī bhūte virateva me mano. Kakulāpi na vassanti mātā me nūna dārakā kimidaṃ tuṇhī bhūte virateva me mano. Sukuṇā na vassanti mātā me nūna dārakāti. Tamhathaṃ pakāsento satthā tassa te anumodanti. Ubho nātha labbhappattā indo ca brahmā ca pajāpatī somo yamo vesavaṇṇo ca rājā sabbe devānumodanti tāvatiṃsā ca indakā iddhimanti varārohā rājaputtī yasassino vessantarassa anumodi puttake dānamuttamanti. มัทธิคาถา niṭṭhitā ประดับด้วยพระคาถา 90 พระคาถา ต่อไปก็เป็นการสังฆบัพ Evaṃ te su aññamaññaṃ sammodaniyaṃ kathaṃ kathente-su. Sakko devarājā cintesi: Ayaṃ vessantaramahārājā yo cūcakassa paṭhaviṃ unnādetvā dārake adāsi. Idāni naṃ koci hīnapuriso upasaṅkamitvā sabbarakkhaṇasampannaṃ sīlavatiṃ matthiṃ yācitvā rājānaṃ ekakaṃ katvā matthiṃ gahetvā gaccheyya. Tato esa anātho nipajjayo bhaveyya. Yannūnaṃ brāhmaṇavaṇṇena naṃ upasaṅkamitvā matthiṃ yācitvā pāramīkūtaṃ khāpetvā kassaci avisajaniyaṃ katvā punattaṃ tasseva datvā āgamissāmīti. Tamhathaṃ pakāsento satthā. Tato rattiyā vivasvane suriyassūkamanaṃ pati sakko brāhmaṇavaṇṇena pāto. Nesaṃ atthi satthā atthi kaci nu bhonto na kusalaṃ kaci bhonto anāmayaṃ kaci uñchena yāpetha kaci mūlaphalā pahūna kacidaṃsā ca maṅkasā appameva siriṃ sappāvane pāramikhānakiṇṇe kaci hiṃsā na vijjati kusalañceva no brāhme atho brāhme anāmayaṃ atho uñchena yāpetha atho mūlaphalā pahūna kudaṃsā ca maṅkasā appameva siriṃ sappāvane pāramikhānakiṇṇe hiṃsā mayhaṃ na vijjati sattano namāseva sataṃ araññe sīvisoginaṃ. Idaṃ me dutiyaṃ na passāmi brāhmaṇavaṇṇaṃ devamanikkaṃ ādāya veruvaṃ daṇḍaṃ dhārentaṃ girigabbharaṃ savākataṃ te mahābrahme atho te turāgataṃ anuppatto dibbavidatthapaññate pāte pakkāriyā suyyanti dukkāni bhiyāni maññuke kāsamāni ca balāni kuṭṭhapāni pucchabrahme varaṃ varaṃ idaṃ pāṇinaṃ sītaṃ āpataṃ girigabbharaṃ mahābrahme sacetvā abhikaṅkasīti. Atha tvaṃ kena vaṇṇena vā kena vā pana hetunā anuppatto si mahāraññaṃ taṃ me gāhi puriso yathā vārivahā na pūro sabbakālaṃ na khiyati evantaṃ yadiṭṭhānakañciṃ pariyaṃ me tiyādito tathā nivikampāyaṃ maṃ yathāti brāhmaṇassantaṃ amapariguyhamathāne viramatimanoti. Matthihate gahetvā dukkhaṭṭhakamanuṃ brāhmaṇassa atthadānaṃ sivīnaṃ rasavattano tathāhaṃ siyaṃ bhiṃsanakaṃ tathāti lomahaṃsānaṃ matthī pariyajjhantassa medinī samaṅgappattā neva sammati bhikkhunī na santati na rosati pakasati vāsaṃ tuṇhiyā esa jānāti yayaṃ varanti jhālīkaṇhā jinaṃ thītaṃ mathiṃ devī paṭipataṃ cācamāno na cintesi bodhitāyeva kāraṇamamehe-sā ubho na puttā matthī devī ca apiyā sabbaññutaṃ piyaṃ na mayhaṃ pasamā te ce athāhaṃ komārī yassāhaṃ pariyāsāmi mama issaro yassise tasmaṃ dasa vikiṇṇayānāya vāti. Tamhathaṃ pakāsento satthā. Tesaṃ saṅghamapamaññāya tevinto etarathā puri sabbe jitā te paccuhāyethābhā ye ca manussā niddhāyitā te paṭhavisattvo te thitivaṅgato samantā vijitā nāgō giriṇaṃ va paṭisuttā tassa te anumodanti uddho nāḷārappabbatā indo ca brahmano ca pajāpati somo yamo vesvaṇṇo ca rājā sabbe devā anumodanti dukkaḷaṃ kikaroti so duddasaṃ ṭhātamānānaṃ dukkaḷaṃ kammakuppati asantaṃ nānukuppanti sataṃ dhammo duranvayo tasmā satañca asatanca nānā honti ito gati asanto nirayaṃ yanti santo sakkapālāyana yametaṃ kumāre aṭṭhathā bhāriyaṃ aṭṭhathā vane vasaṃ brāhmaṇiyo kamma sagge te saha paccattūti. Tathā nirabhonto bhāriyaṃ matthi sabbaṃ kasopanaṃ tavañca evamatthi channo matthi ca paṭinā saha yathā payopasaṅgo ca ubho samādhivaṇṇino evaṃ tavañca matthi samānamaññacetasa anuruddhā araññasmiṃ ubho samādhasmiṃ khattiya gottasampannā yutthā dāmānupetito ca yathā puññāni kāyirā dassantā aparāparanti tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Idaṃ vatvāna bhagavā devarājā susampati vessantare varaṃ datvā sakkakāyaṃ apakkāmīti. Sakkapabbagāthā niṭṭhitā. ประดับด้วยพระคาถา 43 พระคาถา ต่อไปก็เป็นกัณฑ์มหาราช Evaṃ bodhisatto ca matthī ca sammodamānā sakkadādiye assameva siṅsu yūcako pi kumāre aggahetvā satiyojanamaggaṃ paṭipajji devatākumārānaṃ ārakkhamakaṃsu yūcako pi suriye atthaṅgamite kumāre gajje bandhitvā bhūmiyaṃ nipajjāpetvā seyyaṃ pi candabhāramikapayena rukkhaṃ āruhya sākā vītasabbaṃsare sayatīti. Kaccetaṃ mukhamābhāti hemaṃ vuttakamakkhīṇā niggaṃ vajjāta rūpassa ukkā muhaṃ pahaṃsitaṃ ubho sati pañcaṅgā ubho sati lakkhaṇā cālīsassa tisso eko ekā kaṇhā jiṇā yathā sīhā vilāvanigantā uposampatti rūpakā tanurā yeva ime tiṭṭhanti thārakāti ukkuto nu tavaṃ bhāradvāja ime anesadhārake accarampanuppato kuto āgacchati brāhmaṇamahante thārakā devanindā cittena sañcicca accapanarasa rattiṃ yato laddhā me thārakā yena vācāya payena sammā ñāṇena tassa heko te taṃ dānaveghasā puttake dānamuttamaṃ yo yācataṃ patiṭṭhāsi bhūtānaṃ saraṇīnaṃ so me vessantaro rājā puttadesi vane vasaṃ yo yācataṃ kaṭhinassavantīnaṃ vassākaro so me na vessantaro rājā puttedāsi vane vasaṃ dukkaṭaṃ va antabbo raññā sattekalamesi nakkhattaṃ no puttakena chattā araññaṃ avarussako imaṃ na bhonto nisāmetāya vañcetha samāgatā kataṃ vessantaro rājā puttadesi vane vasaṃ dāsaṃ dāsīnaṃ so tathā atho vessasariṃ rato hatthīnaṃ kudaraṃ rājā kataṃ no puttakena chattā suvaṇṇaṃ rajataṃ sīlaṃ muttā veruḷāmaṇipabhāsanaṃ tacchā kataṃ so thārake yassa nassa kalena dāso āsavattariṃ rato hatthīnaṃ kudaro nāgo kiṃ so tacchā pitāmahāyassa nassa samena sīlaṃ suvaṇṇaṃ rajataṃ maṇipabhāsanaṃ yeva kiṃ so tacchā pitāmahādānamassa pasaṃsamānāvhintāmaposakā dānamuttamaṃ āsi tumhe datvā vanipake pitāmahaṃ mahārājā tumhe datvā vanipake sutvāna karuṇaṃ vācaṃ ajjeraṃ kaṇhāya bhāsitaṃ dukkamassa hadayaṃ āsi atho uṇhāni assati rohiṇī vitaṃ pakkhi pitā asūnivasaniyantaṃ kaṇhācināvoca ayaṃ maṃ dāsi brāhmaṇo khattiyapaṭigho te nikare jātaṃ vadāsi yaṃ na cāyaṃ brāhmaṇo tassa dhammikā acca pacchimā Yaggho brahmavane ghātito tathānetino nīyamānā pisācena kinnughaṇḍu tā uddikkhasīti. Rājaputtī ca vo mātā rājaputto ca vo pitā pubbe me aṅgamaṅgesu kinnughaṇḍu tiṭṭhanti ārakkhā rājaputtī ca no mātā rājaputto ca no pitā tāssa ayaṃ brāhmaṇassa tasmā tiṭṭhāma ārakkhā sāmevaṃ uppajjū te hadayaṃ mama cittakāyaṃ uva me kāyo asanena dukkhaṃ labhema sāmevaṃ uppajjū bhiyyo sokaṃ janetamaṃ nikkhittissāmi dīpena vo dāsāmi pattamikkhayaṃ. Evota brāhmaṇabhiyutā athā yathābhūtaṃ me aggaṭṭha paṭibhātonti brāhmaṇaṃ sasaggaṃ himaṃ tāssa brāhmaṇassa vidhā vata atha kaṇhāci naṃ kaññaṃ atthi ādisatena ca uddekatte talamāno brāhmaṇassa avadāsi sataṃ tāssa sataṃ gavaṃ hattu sabbaṃ sataṃ cātuhassañca pottānaṃ desenikāyaṃ tato katvā talamāno brāhmaṇassa avadāsi sataṃ tāssa sataṃ gavaṃ hattu sabbaṃ sataṃ cātuhassañca pottānaṃ desenikāyanti. Tamhathaṃ pakāsento saddhāya. Dāsi sataṃ tāssa sataṃ hattu sabbaṃ sataṃ atha sariṃ satañceva sabbabhogi sataṃ sattahassañca pottānaṃ desenikāyaṃ desenikāyānaṃ petvā bhojayitvā thālake samāraṃ karitvāna bhante ujjhāṅke pavesyuṃ sīsanāhate susivatte sabbābharaṇabhūsite rājāvaṅke karitvāna āyiko paṭipūjā kuṇḍale sukire namāre sabbālaṅkārabhūsite rājāvaṅke karitvāna idaṃ vacanamabhavikāti bhonto arogā te jāri mātā pitā tava kāci nu ujjhānayā peta kāci mūlapalā bahū kāci daṃsā ca makasā appameva siriṃ sappāvane pāramikā kiṇṇe kāci hiṃsā na vijjatīti. Ubho atho ubho arogā te deva mātā pitā va atho ujjhānalābhe atho mūlapalā bahū atho daṃsā ca makasā appameva siriṃ sappāvane pāramikā kiṇṇe hiṃsā tesaṃ na vijjatīti. Tamhathaṃ pakāsento saddhāya. Te gantvā dīghamaddhānaṃ ahorattānamajjhaye padesantaṃ upagañchuṃ yattha vessantaro ahūti. มหาราชคาถา niṭṭhitā ประดับด้วยพระคาถา 69 พระคาถา ต่อไปก็เป็นการฉอกษัตริย์ Jhālīkumāro muccalinda-sārathi rekhandhāvāraṃ nivāsaṃ petvā cuttasarasasahassāni āgatamagābhimukkhāneva tappaṃ petvā tasmiṃ tasmiṃ padese tihabyagghadīpikāgādīsu ārakkhaṃ susaṃvatahi atthi ādīnaṃ saddo mahā ahosi. Tamhathaṃ pakāsento saddhāha. Tesaṃ sutvāna nigghosabhito vessantaro ahu pabbataṃ pirūhitvā bhito nesaṃ uddikkhati ekamattinisāmehi nigghoso yadi so vane ājānīyā asissanti sakkāneva tisare ime nūna araññamhi ikasaṅkhāni ruddhakā vā kulāni parikkhitvā sopi pāteti tāva te bhikkhū samānā nipehi hanti nesaṃ varaṃ varaṃ tathā mayaṃ adūsikā araññe avaruddhakā amittāhassakatā passa suppaghātakā amittā na paṭiheyyuṃ aggī va dukkhā na veta deva tvaṃ niccitesi api soti ito siyāti. Tamhathaṃ pakāsento saddhāha. Tato vessantaro rājā orohitvāna pabbatā nisinni paṇṇasālāyaṃ taṇhaṃ katvā mānasanti nivantayitvāna ratthaṃ vuṭṭhāpetvāna seniyo ekaṃ araññe viharanti vitupaddavā upagameyya atikkāmanto orohiyā. Ekaṃso pañcasīlikato parikkhīṇo amācehi puttaṃ sacchitumakkāmi. Atha so kumāraṃ soḷasamarūpaṃ samāhitaṃ nisinnaṃ paṇṇasālāyaṃ cāyantaṃ uditaghorasasenamāraṃ tañca disvāna āyantaṃ bhikkhūnaṃ pāturakkhiṇaṃ vessantaro cāmantiṃ ca pañcassantvā āvandituṃ. Matthī ca sirasā padesa catusaccābhivādeyya. Matthī āhāya te devā pharittā vandāmi te suhatthu sumattha pāṇinā parimacchatthāti. Kacci vo kusalaṃ puttā kacci puttā anāmayā kacci ujjhena lābhena kacci mūlaphalā bahunā kaccidaṃ sāyamākāsā appamāṇeva siriṃ sabbavane pāramikā kinnī kacci viññāṇaṃ viharati kusalañceva no tātā atho tātā anāmayaṃ atho ujjhena lābhena atho mūlaphalā bahū atho daṃ sāyamākāsā appamāṇeva siriṃ sabbavane pāramikā kinnī yiṃsā mayhaṃ na vijjati atthi no issukā devā sāyāsisi kittisā kitiyā jīvikā homa ujjā cariyāya jīvitaṃ anidinnaṃ mahārājā asamaññassaṃ va sārathi. Tayamhā anitikā na dantā samāmeti asameti no abhi no na kīsaṃ na maṃsāni pitumātū adassanā aruddhānaṃ mahārājā araññe jīviso khinanti. Yepi te viseṭṭhassa siyā pattapamāṇassa cārī kaṇhācīnaṃ cubbo brāhmaṇassa vasānukā ācikā ca ruddhayo no gāvo vasumati te rājaputtiyā putte yadi jānāti saṃ satapariyā puṇṇāta no khippaṃ apassaṭṭhaṃ va māniyaṃ. Ete kumārā nikkhittā cārī kaṇhācīnaṃ so brāhmaṇassa naṃ katvā puttamabhāyi. Assāsi kacci nu tātā kusalaṃ kacci tātā anāmayaṃ kacci nu tātā me na mātu cakkhumā parihāyāti kusalañceva me puttā atho puttā anāmayaṃ atho puttā na te mātu cakkhumā parihāyāti kacci lokaṃ na yokante kacci va divānaṃ kacci bhīto janapado kacci vutti na jīsati atho alokaṃ na yokāma atho va divānaṃ atho bhīto janapado atha vutti na jīsatīti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha. Tato so issaro rājā rājjaṅkāre dhanno ubho ti. Cakkattiyagāthā niṭṭhitā ประดับด้วยพระคาถา 36 พระคาถา กัณฑ์ต่อไปก็เป็นกัณฑ์นครกัณฑ์ Taṃ sutvā mahāsatto bhītarājasaddhiṃ sallapanto imaṃ gāthamāha. Dhammena rājjaṅkārentaṃ laddhā pabbājayithamaṃ tañca jānapadā ceva negamā ca samāgatā sugataṃ ca hi no buddhapūṇahaccaṃ kataṃ mayā yohaṃ sivīnaṃ vacanāpabhāje siṅghadūsakanti. Yena cikinnena vaṇṇena pitu dukkhaṃ udāpahema tuyyā bhikkhunāpi abhipāṇehi attanoti tasmā dosaṃ akatvāna vacanaṃ tvaṃ karohi mahisiṅghaṃ nīharitvā rājavesaṃ āgañchasīti. Tato na vessantaro rājā rājojanayaṃ pavāhi sabbaṃ vattaṃ ca chetvā rājavesamadhārayīti. Tamatthaṃ pakāsento satthā āha sīsannaho sucivattho sabbānalaṅkārabhūsito paccayenāgamāruhya khaggaṃ bandhitaraṃ tapaṃ. Tato saddhisahassaṃ yoddhino cārudassānā sahajātā parikkhariṃsu nandiyantārathesabhā. Tato mātiṇhā petuṃ sivikaññā samāgatā. Vessantaro taṃ pahāriṃ cārī kaṇhācīnaṃ subho athopi taṃ mahārājā santiko abhirakkhatūti. Itaṃ ca paccayaṃ laddhā pubbe kilesamasano ānandiyaṃ parikkhariṃsu ramarīye girigabbhaseyyaṃ. Itaṃ ca paccayaṃ laddhā pubbe kilesamasano ānandacittā Sumanaputte saṅghamārakkhaṇā, idañca paccayaṃ laddhā pubbe kilesamattano, anañcittā pīḷitā saha puttesi rakkhaṇe, ekabhaddā pure āsiṃ niccaṃ tathāti sāyinī. Iti metaṃ vataṃ āsi tumhaṃ gāmāhi puttakā, mame tvaṃ samijjhatha tumhe saṅghamāputtakā, mūjjampi taṃ pālentu picchussampi aputtakā, athopi taṃ mahārājaṃ seyyopi rakkhatu, yaṅkiñci saṅkhataṃ na puññaṃ mayhañceva pitu ca te, sabbena kusalena ārajo tvaṃ amaro bhavāti. Tamatthaṃ pakāsento satthā kappāsikāsikho sayaṃ, kho maggo tumbarāṇiyassa suyhāya pahīyehi mati, asovasato kho macchikāyūraṃ aṅgadaṃ maṇimekhalaṃ, satthu suyhāya pahīyehi mati, asovasato kho macchikāyūraṃ jīvāyaṃ ratanamayā, satthu suyhāya pahīyehi mati, asovasatha unnataṃ mukhapurañca nānāratteva māniye, satthu suyhāya pahīyehi mati, asovasatha ukkhaṇaṃ kiṅkamakaṃ mekhalāpaṭibhāyukaṃ, satthu suyhāya pahīyehi mati, asovasatha susatthuvattañca upanissāya sārathi, asovasatha rājaputtī devakaññā vanantane, sīsannahatthā susivattā sabbābharaṇabhūsitā, asovasatha rājaputtī tāvatiṃsāvacarā kaṭṭharivattā cupitā jātā citravaṇṇe, dantāvarasampannā rājaputtī asovasatha, sakuṇī manusī devatā tā cittapaṭāpatī, nigrodhapimbodhī rājaputtī asovasatha, tassā nāgamāne suṇāti vuṭṭhaṃ vakucaraṃ satikamaṃ sāragamahisādantaṃ uruṇavasāmathī, nāgamārūhināti vuṭṭhaṃ vakucaraṃ satikamaṃ sāragamahisādantaṃ uruṇavanti. Tamatthaṃ pakāsento satthā sabbamidaṃ araññaṃ yāvañceta mrigā vessantarā ca tejena mayaṃ vesayuṃ, sabbamidaṃ araññaṃ yāvañceta dijā vessantarā ca tejena nāññamaññaṃ vesayuṃ, sabbamidaṃ araññaṃ yāvañceta mrigā ekarājjaṃ sannipatitiṃ vessantare payānamsivīnaṃ laddhāva āsane, sabbamidaṃ araññaṃ yāvañceta mrigā ekajjaṃ sannipatitiṃ vessantare payānamsivīnaṃ laddhāva āsane, sabbamidaṃ araññaṃ yāvañceta mrigā ahunasamāsu nikubbetha vessantare payānamsivīnaṃ laddhāva āsane, sabbamidaṃ araññaṃ yāvañceta dijā ahunasamāsu nikubbetha vessantare payānamsivīnaṃ laddhāva āsaneti. Tamatthaṃ pakāsento satthā. Tato vessantaro rājā dānaṃ datvāna khattiyo kāyassa bhedā sapañño sakkaṃ so upapajjathāti. นครคาถานิฏฐิตา ประดับด้วยพระคาถาที่ 18 พระคาถา พระธรรมเทศนาคาถาพัน ซึ่งอาตมาภาพได้แสดงตั้งแต่ต้นกัณฑ์ทศพร จึงถึงกัณฑ์นครกัณฑ์ รวมแล้วได้ 1,000 พระคาถา ก็สมมุติว่ายุติลงเพียงเท่านี้ เพราะเวลาเป็นอัจจายิกาสมัย ยังมีพระสงฆ์ที่จะได้ทำการเทศนาต่อไปอีกในการต่อๆไป ในท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ด้วยบุญกุศลที่สาธุชนทุกคนทุกท่านได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงกาลบัดนี้ จงรวบรวมเป็นตบะภาระปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซร้ ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทุกท่าน เทศนาบรรหารก็ยุติลงเพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ ต่อละ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā, sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu.